Ces hnub no peb yuav los kawm txog hluav taws Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv ntu 3 na, tseem tshuav ntu 4 ntu 5 ntau ntau na. Tab sis mas peb los kawm tag cov no ces peb yuav paub hais tias yuav ua li cas rau li cas peb lub neej thiaj li yuav yog ib tug nkauj nyab kom dawb huv rau ntawm tus Tswv Yexus tiag tiag yom. Yog li no peb sawv daws koom siab kuv thov Vajtswv peb kawm Vajtswv txoj lus lub sij hawm no. Tswv Yexus, ua peb koj tsaug uas koj tsom kwm saib xyuas peb txhua leej txhua tug, ib hnub dhau ib hnub, ib lub sij hawm dhau ib lub sij hawm, los txog lub sij hawm no, peb ua tsaug rau txhua yam yav tag los thiab qhov no lawm yav tom ntej. Es tus Tswv, es lub sij hawm no peb yuav los kawm koj txoj lus. Thov Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv koj caw koj txoj lus ntawm no kom tawg paj txi txiv kom yog cov txiv zoo rau hauv txhua tug, es kom txhua tug coj mus siv kom tau koj tau lub koob meej, kom txhua tug lub neej hloov. Tsis hais cov mloog lub sij hawm no los yog cov uas yuav los hnov tom qab, es lawv lub neej yuav hloov, lawv lub neej yuav tsis zoo qub lawm. Es ua koj tsaug, Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, koj yuav tus coj peb txoj hau kev. Amees. Ces hnub no kuv los muab txog, hais txog ntu 3 ntawm, yog ntu 3 ntawm hluav taws na. Hluav taws dawb huv, hluav taws Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv yom. Ces peb yuav los txais hluav taws Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv no mas peb yuav siv dab tsi mus txais peb thiaj li yuav tau na yom. Kuv qhia txog ntu 1 ntu 2 ntawd mas yog kuv qhia txog hais tias nws yog cov zoo li cas thiab nws ua li cas rau yus lub neej thiab yog thaum yus muaj lawm ces nws yuav hloov yus lub neej li cas li cas li cas yom. Ces ntu 1 ntu 2 ntawd ces kuv qhia kom peb muaj lub siab qhib rau hauv Vajtswv na yom. Ces ntu 3 no ces kuv yuav qhia txog tias thaum uas koj yeej tsis tau hnov leej twg qhia dua txog hluav taws Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv na, es hnub no koj hnov ne, es koj xav kom koj lub neej hloov ne, koj xav kom koj tau txais ne, luag vau tag yus tsis vau ne, yog ua cas yom? Ces qhov no yuav los tham txog qhov no na. Rau qhov hais tias peb yuav siv dab tsi mus txais cov hluav taws ntawd los kom nyob rau hauv peb na yom, es kom peb mus txog qhov twg los peb lub neej thiaj hloov thiab peb thiaj li thov Vajtswv tau na yom, thiab Vajtswv thiaj yuav teb peb yom. Qhov no ces txhais tau tias lub sij hawm thaum uas peb xib hwb hais tias leej twg xav tau kev thov Vajtswv los tim no na no ces yus mus sawv tid yom. Mas yus yuav xav tias yuav ua cas yus thiaj tau ntsib tus Tswv Yexus na yom, mas yus tsis txhob xav ntau yam na. Txhais tau tias yus txhob muab txoj kev xav ntawd coj los xav na yom. Txoj kev xav ntawd mas yus hais tias, yus mus sawv rau pem mas yus qi qhov muag los yus rua qhov muag los xij na yom. Lub sij hawm ntawd mas yus txhob xav txog ib yam dab tsi, tsis hais tom liaj tom teb, tom vaj tom tsev los yog qhov twg los yog yus tsis txhob xav tias, o, los mas ntshe yuav kub kiag kuv sab tes lauj, kub kiag kuv sab ko taw, tej zaum kub kuv lub hauv pliaj, tej zaum mas yuav ua rau kuv vau, kuv mas kuv tsis xav vau, tsam ib pliag tsoo kuv taub hau pob, tsam ib pliag raug leej twg nram qub qab no yom. Yus txhob muab txoj kev xav ntawd coj los xav na yom, lub sij hawm ntawd yus thiaj li yuav tau txais tus Tswv Yexus na yom. Tus Tswv Yexus nws thiaj li yuav nkag los nyob tau rau hauv yus, ntxuav yus, cov hluav taws ntawd thiaj li los kub tej kev txhaum uas yus pheej niaj hnub ua thiab niaj hnub xav thiab tej cwj pwm tsis zoo ntawd yom. Yog li no, thaum yus mus, xib hwb tias tuaj pem no kuv thov Vajtswv nej no ces yus pais ces yus tsis txhob xav. Cov neeg txawj ntse mas xuaj laim mas lawv mus txog pem ces lawv tsab tsab ntse yom. Ces lawv tsab tsab ntse ces lawv xav ntau yam na yom. Nws tsis yog sawv tus uas kom tus yees es kom tso siab rau Vajtswv na yom, nws xav ntau yam nws tias, o, ntshe los mas ntshe yuav ua rau kuv xoo nplauj ntawm no tsis zoo nraug as, ua rau kuv cov qhob peeb ntawm no pawv as, tsam ib pliag kuv vau rau hauv kuv, tej kev xav ntawd nws yuav los rau yus, tsam ib pliag kuv vau rau hauv yuav tsoo kuv, kuv yuav lov tes lov taw pom, lov raug taub hau pom qhov twg na yom. Mas lub sij hawm yus mus txais hluav taws ntawd mas yus tsis txhob xav dab tsi ntau yam, yuav qhib kiag yus lub siab rau Vajtswv, yus tias tus Tswv, kuv ntag, kuv nyob ntawm no, lub cev ntawm no yog lub cev uas tsis huv lawm. Kuv tuaj ntawm no yog kuv xav kom kuv lub neej hloov ntag. Yuav tsum hais ntawd rau Vajtswv na. Kuv xav kom kuv yog ib tug txiv zoo rau kuv tus poj niam ntag, kuv xav kom kuv yog ib tug ntseeg zoo rau kuv pawg ntseeg ntag, kuv xav kom kuv yog ib tug me nyuam zoo rau ntawm koj ntag no na. Ces yus yuav tsum tso tag nrho yus lub cev thiab yus txoj kev xav ntawd yus tsis xav tsi, yus xav rawv Vajtswv xwb. Ho lub cev ntawm no nws tseem yuav vau nws tseem yuav khwb rwg li cas los xij, rau qhov Vajtswv yog tus fwj na yom, Vajtswv yog tus paub na, yus zoo na yom. Ces tseem yuav vau tseem yuav ntog tseem yuav zoo li cas los xij, Vajtswv yeej, sab nqaij tawv no ces lawv yeej cia neeg fwj yus thiab. Tej chim mas yog lawv tsis tso los lawv tsis cia neeg fwj yus los Vajtswv yeej fwj yus na. Rau qhov hais tias Vajtswv yeej paub hauv yus zoo hais tias yus xav hloov qhov twg qhov twg, thiab Vajtswv yeej pom txog yus hais tias yus tshuav qhov twg qhov twg es yuav tau hloov na yom. Ces kom peb lub sij hawm peb mus xib hwb lawv thov Vajtswv rau yus na, mas yus txhob xav ntau yam. Yus yuav tsum nco ntsoov tias kuv tuaj ntawm no kuv xav kom koj hloov kuv Vajtswv. Kuv xav tau lub neej kaj siab, kuv xav tau lub neej zoo, kuv xav tau lub neej uas kom kuv txawj hlub koj, kom kuv muaj lub siab tawv, kom kuv txawj qhia koj txoj lus. Yus xav li cas los yus kav tsij mus qhia rau Vajtswv, es lub sij hawm ntawd Vajtswv nws yuav los ntsib yus. Ho yog yus pheej xav tias o, tsam vau rau hauv es kuv xoo plaub, peb teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj no mas tseem cov es ua zoo nkauj es mus tshawj mas tsis tshua muaj yom. Tab sis nyob rau teb chaws Thaib pom, teb chaws, txawv teb chaws na, teb chaws Meskas tej no yom, ces lawv yuav mus tshawj ces lawv mus hnav zoo zoo tag kev ces lawv mus ntsis lawv cov plaub hau ces tas nyiaj ntau na. Ces lub sij hawm lawv mus ntawd ces lawv pheej xav tias tsam ib pliag kuv vau rau hauv ua cas rau kuv lauj, tsam ib pliag nim no kuv xoo plaub hau es kuv nyuam qhuav ua puas tas ib ob puas ntawd puas tas lauj no yom. Ces yus xav li xav xwb ces yus cia tsis tau txais dab tsi li na. Cov vau tag ces yus cia sawv ces ib pliag yus los ces yus tias, pab niag ntawd dag, cas vau pawg lug kuv tsis vau li. Yus los yus cav tsis muaj kas txo hwj chim thiab yus cav tsa hwj chim loj tshaj thiab neeg ntawd yom. Mas yus tsis txhob ua li ntawd na. Yog yus xav ntsib tus Tswv Yexus, yus xav kom yus lub neej hloov, ces yus kav tsij ncaj qha rau hauv Vajtswv, yus lub siab ntawm no yus txhob xav tsis ntau ntau. Yus tsuas yog xav tias kuv xav ntsib koj, kuv xav lub neej kom kuv lub neej hloov, kuv xav kom nim no txhua yam hauv kuv kom mus raws li koj lub siab nyiam lub siab xav saum ceeb tsheej xwb. No, yog li no Vajtswv txoj lus mas nws thiaj hais tias kom peb thaiv peb lub siab tsis txhob pub raug mob ntawm tej kev xav na yom. Vajtswv txoj lus mas nws hais li ntawd yom. Yog li no kom peb tiv thaiv peb lub siab kom tsis txhob pub raug mob, kom Vaj Ntsujplig thiaj dawb huv thiaj ua tau hauj lwm rau peb sab ntsuj plig na yom. Peb sab ntsuj plig na, mas Vaj Ntsujplig dawb huv nws yuav los ua hauj lwm rau hauv peb sab ntsuj plig os. Yog li no ib tug qhib, ib tug nyeem Vajtswv txoj lus ntawm Filipis tshooj 4 nqe 8 mus txog nqe 9 na. Zaum no kuv mam ho nyeem seb. Filipis los? Filipis tshooj 4 nqe 8 mus txog nqe 9. Nplig na nrhiav tso. Nco qab tsis zoo nyob puab dab tsi ne yom? Filipis ntawd nyob Filipis nyob puag npua, npua yuav kawg mog, tab tom yuav kawg. Efexus na, Kalatias tas ces Efexus ces Filipis. Efexus, ok. Tshooj 4 los tshooj 4 nqe dab tsi os? Tshooj 4 nqe dab tsi os? Nqe 8 thiab nqe 9. Nqe 8 nqe 9 puas yog? Ok. Nyob rau Filipis tshooj 4 nqe 8 hais tias, cov kwv tij, kuv thov xaus lus li no hais tias, nej yuav tsum cim ntsoov tej uas zoo thiab tsim nyog qhuas rau hauv nej lub siab, tsis hais tej uas tseem ceeb, tej uas tsim nyog hwm, tej uas ncaj ncees, tej uas ua dawb huv, tej uas ntxim nyiam thiab tej uas yuav tau koob meej. Nej yuav tsum khaws tej ntawd ia rau hauv nej lub siab huv tib si. Nqe 9 tias, nej yuav tsum ua raws li tej uas nej kawm thiab nej tau txais los lawm, tsis hais tej uas nej hnov kuv qhia thiab tej uas nej pom kuv ua, nej yuav tsum ua raws li tej ntawd. Vajtswv tus uas ua rau peb muaj kev kaj siab, nws thiaj yuav nrog nraim peb nyob tas xwb. Yog li mas nyob rau Filipis tshooj 4 nqe 8 mas nws thiaj tias, cov kwv tij, kuv thov xaus lus li no hais tias, nej yuav tsum cim ntsoov tej uas zoo thiab tsim nyog qhuas rau hauv nej lub siab na. Tsis hais tej uas tseeb, tej uas tsim nyog hwm, tej uas ncaj ncees, tej uas dawb huv, tej uas tsim nyog, tej uas ntxim nyiam, thiab tej uas yuav tau koob meej, tej uas yuav tau koob meej. Nej yuav tsum khaws tej ntawd cia rau hauv nej lub siab huv tib si. Qhov no mas nws txhais tau li no, nws tias yog hais tias Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv nws yuav ua hauj lwm rau hauv peb no mas nws ua los ntawm yus ua lub siab na yog. Txhais tau tias yus lub siab no mas yus yuav tsum cim ntsoov tej yam uas zoo na, tej uas tsim nyog qhua na yog, thiab tej uas tseem ceeb, thiab tej uas tsim nyog hwm, tej uas ncaj ncees, thiab tej uas dawb huv, tej uas ntxim nyiam thiab tej uas tau koob meej. Txhais tau li no na, xum muaj tias muaj ib tug ntseeg na, mas nws tuaj pe hawm Vajtswv hauv lub tshawj mas nws yuav tsum tuaj li 2 kis lus mev na yog, mas nws thiaj li tuaj txog na yog. Tab sis mas nws tuaj qeeb qeeb tag kev, cov twb hu nkauj qhuas Vajtswv tas, cov twb tso nyiaj tas, cov twb hais lus pov thawj tas, cov twb yuav qhia Vajtswv txoj lus mas nws mam tuaj txog na yog. Mas ces yus pom los yog lwm tus ntseeg pom pom na yog, mas peb yuav tsum tsis txhob xav tias, ua, yog ntawd na, ua cas es yog yuav mus tuaj tshawj qeeb luaj li, tuaj es tuaj mloog kiag Vajtswv txoj lus xwb es tav no mam tuaj no yom. Yog ntawd mas nyob tom tsev mas tej zaum ua ub ua no mas ua tej yam tsis haum Vajtswv siab xwb mas no yom. Yus txhob xav li ntawd na yom. Vajtswv txoj lus ntawm no kom peb txhob xav li ntawd na yom. Kom peb xav, tsim nyog peb yuav xav mas peb yuav xav tias, u, yawg tuaj tshawj sav, u, Vajtswv hlub yawg tshaj os, hnub no yawg tuaj tau ntxov tshaj yog. Yawg tuaj pes tsawg hnub es zoo li ntawd los yus yuav tsum hais qhov zoo xwb na yom, yuav tsum xav mus rau qhov zoo xwb na yom. Rau qhov tias Vaj Ntsujplig Dawb Huv mas nws ua hauj lwm rau hauv yus lub siab, yus txoj kev xav kom yus xav dawb huv, yus xav qhov tsim nyog na yom. Nyob rau hauv nqe 9 nws thiaj tias nej yuav tsum ua raws li tej uas nej kawm. Peb niaj hnub kawm Vajtswv txoj lus mas peb kawm qhov zoo xwb, peb tsis muaj qhov tias yuav tuaj kawm qhov phem na. Thiab nej tau txais los lawm, peb txais los yeej peb txais los qhov zoo nkaus xwb thiab. Tsis hais tej uas hnov, tej uas nej hnov kuv qhia na, thiab tej uas nej pom kuv ua na yom. Txiv Paulus mas nws tau qhia cov zoo thiab nws ua qhov zoo nkaus xwb na. Nej yuav tsum ua raws li tej ntawd. Vajtswv tus uas ua rau peb muaj kev kaj siab, nws thiaj yuav nrog nraim nej nyob. Hais li ntawd na yom. Yog li peb xav kom Vaj Ntsujplig Dawb Huv nws lub hwj chim nrog peb nyob, peb xav kom peb tau txais nws tej hwj chim es kom peb muaj hwj chim zuj zus na yom, mus hauv Vajtswv na yom. Mas peb lub siab no peb yuav tsum xav txog qhov zoo, kev xav los xav txog qhov zoo, ua dab tsi los xav txog qhov zoo, mas peb txhob xav tej yam qhov phem na, peb cov ntseeg. Yog thaum peb ua li ntawd lawm no ces hnub peb tuaj pe hawm Vajtswv es hnub uas xib hwb hais tias kom peb tawm los xib hwb yuav thov Vajtswv rau peb na yom, ces peb yuav tsis nco qab hais tias tej zaum yus tshuav tej yam yus xav phem na yom. Tus Tswv Yexus thiaj tias luag hais tias deev luag poj niam thiab luag ntxhais mas txhaum no, tab sis mas kuv qhia nej tias nej xav nej twb txhaum lawm. Tswv Yexus thiaj hais ntawd yom. Tswv Yexus thiaj hais tias luag tias tua neeg mas txhaum no, tab sis mas kuv qhia rau nej tias tam sim no nej xav yuav tua ib tug twg ces nej twb tua lawm, twb txhaum lawm na yom. Ces tej kev xav no mas yog lub sij hawm yus pheej xav txog tej no na, ces yus mus rau xib hwb lawv thov Vajtswv ces yus yuav tsis tau ntsib ib yam dab tsi hauv Vajtswv na. Vajtswv nws yuav tsis pub ib yam dab tsi coj los rau yus. Ho yog Vajtswv hlub yus no ces Vajtswv yuav los ntsib yus, ces ib pliag ces Vajtswv yuav nplawm yus na. Rau qhov tias qhov kuv hais no mas kuv twb ntsib na yom, kuv twb mag nplawm na yom, ces kuv thiaj qhia na yom. Yog koj mus hauv pawg ntseeg muaj Vajtswv cov hluav taws mas lawv cov lawv tsis muaj mas lawv tuaj txog mas lawv me ntsis thuam yus na. Thaum ntawd kuv twb zoo li ntawd na yom, ces kuv pheej, peb mus ces kuv, thaum ntawd mas kuv tseem pib rau hauv Vajtswv cov hluav taws na yom, ces yus tseem tsis tau muaj kev kawm ntau yam yom, ces mus ces yus pheej xav tej ub tej no thiab, lawv cov no cas lawv khwv li, lawv yeej tsis khoom ua tej no li tiag. Pheej muab xav ntawd cia hauv yus lub siab yom, ces ib pliag ces mus rau Vajtswv cov hluav taws ces Vajtswv nws los qhia na yom, Vajtswv los hais li, hais thiab tso, npaj no ces Vajtswv tso dab los siv yus ib yam yauj na. Qhia peb na, ces thaum koj tawm hauv pawg ntseeg ntawd pais los, yog Vajtswv tseem nplawm ces Vajtswv rov qab nplawm ib teg ntxiv na. Vajtswv nplawm mas yus tej chim yus yeej xav tias cas kuv tsis muaj ib lub zog li os na, Vajtswv nplawm yom. Yus tsis muaj ib lub zog li os. Ua qhov no xwb los tsis muaj zog, tsav tsheb los tsis muaj zog. Xav hais tias yog dab kuj tsis yog, xav hais tias yog Vajtswv kuj tsis yog, xav hais tias yus yog yus tus kheej kuj tsis yog na yom. Mas ua rau yus sab sab tag kev na, kev raug Vajtswv nplawm yom. Yog li no peb mus rau hauv ntawm Vajtswv na, peb yuav tsum, peb txoj kev xav no yuav tsum dawb huv yom. Peb yuav tsum xav tej yam zoo na yom, li Filipis tshooj 4 nqe 8 nqe 9 no hais na yom. Peb yuav tsum xav tej yam uas zoo na, tej yam uas tsim nyog qhua na, rau hauv peb lub siab na, tej uas tseem ceeb, tej uas tsim nyog fwm, tej uas ncaj ncees thiab tej uas dawb huv, tej uas zam txim, tej uas ntxim nyiam, tej uas yus yam zam txim tau thiab yus, tej uas ntxim nyiam, thiab yuav tsum ua li ntawd ces yus thiaj yuav tau koob meej. Amees. Yog li thaum peb mus rau pem xib fwb thov Vajtswv rau peb mas yog peb lub siab nws xav li ntawd ces peb tau txais lub sij hawm ntawd thiab Vajtswv yuav nplawm lub sij hawm ntawd rau sawv daws saib no thiab os, nplawm yus rau sawv daws saib thiab os na. Mas thaum kuv ntsib tej teeb meem ntawd kuv hais rau Vajtswv tias Vajtswv, kuv twb ua zoo npaum ntawd rau koj na, es cas kuv tseem ntsib ntawd kom kuv poob ntsej muag thiab na. Kuv hais ntawd Vajtswv yom, es Vajtswv hais rau kuv tias twb yog kuv ua li ntawd kom koj txog koj lub hwj chim. Thaum koj txog koj lub hwj chim lawm kuv thiaj yuav tsa koj lub hwj chim no yom. Mas nws zoo heev na yom, Vajtswv yom. Yog li thaum peb mus xib fwb thov Vajtswv rau peb, peb tsis txhob xav tias ua tsaug, kuv yuav mus maj maj mus vau thiab maj maj mus qaug thiab maj maj mus nim no ntsib tus Tswv os no. Yus txhob xav li ntawd yom. Yus xav hais tias, kuv xav kom kuv mus txog tid mas kuv lub neej hloov ntag ho. Thaum kuv vau rau hauv mas xav kom Vajtswv los xyuas kuv ntag, mas kom Vajtswv hlais txhua yam uas Vajtswv pom tsis zoo hauv kuv na tawm mus kom tas ntag ho, kom kuv yog ib tug neeg zoo rau hauv Vajtswv ntag ho, txawj hlub Vajtswv ntag ho, txawj hlub Vajtswv cov tib neeg ntag ho, kom txawj hnov Vajtswv lub suab ntag ho, xav kom Vajtswv nyob ze ntag ho. Vim li cas peb ho, Vajtswv ho ua rau es vau rau hauv lawm, es mam li quaj mam li luag, mam li hais lus txawv txawv tej tus yom, cas ho nws ho muaj cov es yam ntxwv no tshwm tuaj na yom. Mas nws zoo li hais tias yog Vajtswv tsis ua li ntawd rau peb na ces zoo ib yam tam sim no tus doctor na, nws yuav phais neeg no mas nws yuav tsum tso tshuaj tsw zog rau tus neeg ntawd mas nws mam li phais na. Rau qhov nws phais mas tus neeg tsis hnov yom. Yog tias tsis tso tshuaj tsw zog na, es phais ciaj ciaj na, ces yuav tsis mag nws ntaus na yom. Yog li no, ua ntej Vajtswv yuav los phais yus mas Vajtswv yeej ua rau yus kom yus tsaug zog, mas Vajtswv mam li phais na yom. Vajtswv mam li phais, Vajtswv mam li rhuav yam tsis zoo tawm, Vajtswv muab yam zoo coj ntsaws rau hauv, thiab Vajtswv pub cov es zoo li cov cwj pwm es quaj lauj qw lauj, hais lus txawv txawv lauj tej ntawd rau hauv na, ces Vajtswv yuav ua li ntawd rau kom Vajtswv phais yus kom yus txhob hnov mob, kom yus ua li ntawd tag los kom yus tseem xav xav cia rau Vajtswv hloov yus na. Es cov ntseeg na, es nws thiaj li muaj cov cwj pwm zoo li ntawd tshwm tuaj na. Yog li no, peb thiaj li muaj tus yam ntxwv zoo zuj zus li tus Tswv Yexus na. Peb thiaj li ua peb lub neej nce ib theem zuj zus, vim Vajtswv mas Vajtswv hais tias, kuv npaj yam uas zoo tshaj plaws rau nej. Kuv xav kom nej los cuag kuv, kuv xav kom nej txo hwj chim rau kuv, kuv xav kom nim no kuv cov me tub me nyuam txhua txhua tug tsis raug tawm ntawm kuv mus na yom. Vajtswv mas nws zoo npaum li ntawd na. Yog li no peb thiaj pom nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 26 nqe 12, 13 na, thiab 14 na, peb thiaj pom xib Pov Lauj na yom. Xib Pov Lauj nws hais li no hais tias, no yog xib Pov Lauj yog tus hais na, hauv Vajtswv txoj lus, tes hauj lwm tshooj 26 nqe 12 tias, yog li ntawd kuv thiaj, thaum xib Pov Lauj nws, qhov no mas yog nws xav yuam kev na yom. Nws xav tias, o, peb ua neeg nyob no mas yog peb nqhis Vajtswv na, es peb nqhis mus rau yam zoo na yom, mas yog Vajtswv yuav siv yus no ces Vajtswv yeej yuav ua li no rau yus thiab Vajtswv yeej yuav los cuag yus kom yus tau yam zoo na. Rau qhov yus Qhov no los kuv yeej kheev tau los lawm thiab. Thaum ub kuv yuav los ntseeg Vajtswv mas kuv hais rau Vajtswv tias, Vajtswv, yog hnub twg koj coj kuv mus na, coj kuv los ntseeg koj na, yog coj los rau qhov tseeb qhov yog ces koj mam li coj, ho yog koj coj los es koj tsis hlub na, ces koj txhob coj lawm, yog koj coj ces kuv yeej tsis xav nrov yom. Yog li thaum Vajtswv coj kuv los na yom, ces kuv thiaj li paub tias thaum uas yus raug kev sim siab es yus tiv tsis tau na yom, yus thiaj hais rau Vajtswv na yom, ces Vajtswv nws thiaj qhia yus zuj zus na. Ces hais txog ntawm xib hwb Pov Lauj no mas, xib hwb Pov Lauj nws xav tias nws tsuas yog pe hawm tib tug Vajtswv, tus ntawd thiaj yog tus Vajtswv tiag tiag na. Tus ntawd yog Anplahas tus thiab Ixaj thiab Yakhauj thiab Mauxes na yom. Mas nws hais tias tus no mas thiaj yog Vajtswv, Yexus mas tsis yog no na. Ces nws tawm tsam cov ntseeg na yom. Ces nws thiaj muab cov ntseeg Tswv Yexus tawm tsam, ces nws thiaj muab ntes khi, tes nplawm tes tua pov tseg na yom. Ces thiab nws thiaj muab lawv iab liam li ub li no na yom. Ces yog li peb thiaj li pom txog ntawm xib hwb Pov Lauj nws, Vajtswv hloov nws yom. Nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 9 nqe 1 mus kuj muaj, tab sis mas kuv muab nyeem ntawm tes hauj lwm tshooj 26 nqe 12 no na. Xib hwb Pov Lauj thiaj tias, yog li ntawd kuv thiaj thov cov tim thawj ntawd, cov pov thawj ua ntawv tso cai rau kuv mus tsim txom cov ntseeg pem lub nroog Damaxes no. Vaj ntxwv, thaum tav su uas kuv taug kev mus, kuv pom duab ci nplas saum ntuj tuaj. Txhais tau tias tus duab ci ntawd mas yuav tsum yog hluav taws os, nplaim taws ciaj ntsa tuaj yom. Ci ntsa lub hnub tuaj rau kuv thiab cov neeg uas nrog kuv mus ntawd. Peb txawm ntog tag rau hauv av no. Tswv Yexus los nws haib npaum li ntawd na. Kuv hnov ib lub suab ua lus Henplais hais tias, hais rau kuv hais tias, Xaus, Xaus, ua li cas koj tsim txom kuv? Ua li cas koj tsim txom kuv? Yog koj yog tawm tsam kuv, kuv mob, tsim txom kuv. Yog li no Xaus mas, xib hwb Pov Lauj nws lub npe hu Xaus no yom. Yog li no Xaus thiaj, nyob rau hauv nqe 15 na yom, Xaus thiaj li teb hais tias, hais li no tias, rov qab nyeem dua ib zaug ntxiv no. Nyob rau hauv nqe 13 tias, Vaj ntxwv, thaum tav su uas kuv taug kev mus, kuv pom duab ci nplas saum ntuj tuaj, ci ntsa lub hnub tuaj rau kuv thiab cov neeg uas nrog kuv mus ntawd. Peb txawm ntog tag rau hauv av. Kuv hnov ib lub suab hais lus, ua lus Henplais hais rau kuv hais tias, Xaus, Xaus, ua li cas koj tsim txom kuv? Yog koj tawm tsam kuv, yuav mob koj ib yam li tus nyuj uas tuam nws tus tswv tus pas, ces yeej yuav mob nws, mob nyuj nqaij xwb. Qhov hais tias, qhov lo lus tias yog koj tawm tsam kuv na, yuav mob koj ib yam li tus nyuj uas tuam nws tus tswv tus pas na, ces yuav mob nyuj nqaij xwb. Qhov no mas tham txog tias yog peb yog neeg na yom, peb yog Vajtswv cov me nyuam na, peb yog Vajtswv cov me nyuam yaj na. Yog peb tawm tsam Vajtswv los yog tawm tsam Vaj Ntsujplig Dawb Huv na, ces zoo li yus mus tawm tsam rau ib yam dab tsi, yus mus ntaus ib yam li tus nyuj es nws mus tuam nws tus tswv tus pa na yom, es rov qab mob nws cov nqaij na. Yog peb tawm tsam Vajtswv ces zoo li ntawd na yom. Cov uas peb cov tib neeg uas yog peb nyob hauv Vajtswv cov hluav taws dawb huv ces qhov no ces yog ib qho uas txhawb sawv daws lub zog tias thaum nyob rau hauv Vajtswv cov hluav taws dawb huv mas yog leej twg tawm tsam yus no ces tsis raug yus, nws rov qab raug nws tus kheej xwb na. Tej xwm txheej no twb muaj lawm na. Muaj ib hnub ces tus neeg ntawd nws tawm tsam yus ces nyob nyob ces nws yuav ploj zus ploj zus ploj zus mus xwb na. Yog nws tsis lees txim thiab nws tsis los cuag Vajtswv na yom. Nyob rau hauv nqe 15 na yom, Xaus thiaj li hnov li ntawd na, Xaus thiaj hais tias, tus Tswv, koj yog leej twg no? Tab sis mas raws li thaum peb hnov nws muaj ntau ntau phau ntawv na yom, hais txog qhov no yom, li phau Hmoob uas niaj hnub no peb siv siv no mas tej chim mas nws tsis hais qhov no, tab sis phau Thaib thiab phau Meskas los yog lwm lwm phau mas tej zaum nws yuav hais txog qhov no. Thaum ntawd Xaus hnov, thaum ntawd Xib Pov Lauj nws hnov kiag na yom, Tswv Yexus lub suab na, ces nws yoob na yom, nws yoob thiab tag nrho ces nws ua ib ce chee hnyo na yom, ces nws thiaj nug hais tias, o, nws thiaj xav tias, kuv twb tawm tsam tus tsis yog es tus no sim siv yog tus yog ntag no na yom. Vim nws thuam tus Tswv Yexus ne yom, hais tias tus Tswv Yexus tsis yog Vajtswv leej tub, tsis yog Vajtswv txib nws los thiab tsis yog Vajtswv no yom. Tus Tswv, nyob rau nqe 15 no tus Tswv, Xaus thiaj hais tias, tus Tswv, koj yog leej twg no? Tus Tswv teb, kuv teb hais tias, kuv yog Yexus tus uas koj tsim txom ntag no. Yog li no peb thiaj pom hais tias lub sij hawm Vajtswv cov hluav taws los raug Xib Pov Lauj mas tem nws Xib Pov Lauj thiab cov neeg nrog Xib Pov Lauj mus ntawd khwb rwg ntxim rau hauv av. Tab sis lub hwj chim thiab lub suab ntawd mas Xaus ib leeg hnov xwb na, thiab hloov Xaus ib leeg xwb na, ho cov niag ntawd ho tsis hnov na. Vim Vajtswv xav hloov tus twg thiab tus twg Vajtswv xaiv na, thiab tus twg yog nws txo hwj chim thiab nws nrhiav Vajtswv, Vajtswv yuav muab pub xab phaub rau nws kom nws tau noj thiab nws tau saj na. Yog li no peb thiaj pom hais tias thaum tag ntawd ces thaum Tswv Yexus hais tag rau Xaus na yom, hais rau Xib Pov Lauj tag ces Xib Pov Lauj thiaj li qhov muag mas tseem ntsais ntsais no tab tsis pom dab tsi li na. Lub sij hawm ntawd qhov muag tseem rua plias tab sis mas tsis pom ib yam dab tsi, dub nciab lawm xwb na. Ces Tswv Yexus thiaj tias kom Xaus mus rau nram lub nroog Damaxes, yuav muaj neeg qhia rau Xaus hais tias yuav ua li cas no yom. Ces nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 9 nqe 17 na, ces Ananias txawm mus cuag Xib Pov Lauj nyob rau hauv Vajtswv txoj lus no hais no tias Ananias txawm mus rau hauv, mus rau tom Yudas tsev thiab tsa tes rau Xaus. Nws hais rau Xaus hais tias, me kwv Xaus, tus Tswv Yexus uas koj pom tom kev txib kuv tuaj pab koj, kom koj pom kev thiab pub Vaj Ntsujplig tus dawb huv thiab koj puv npo Vaj Ntsujplig dawb huv no. Ananias tuaj, Ananias hais li ntawd na. Ces peb thiaj pom tau tias thaum xib hwb tsa tes no mas yog, peb xav tias yog xib hwb sab tes no tab sis mas nyob rau hauv sab ntsuj plig yog tus Tswv Yexus sab na. Peb thiaj pom tias Vajtswv mas Vajtswv ua hauj lwm nrog tib neeg na, tsis yog Vajtswv ua hauj lwm phaj los ntawm Vajtswv ib leeg xwb os. Ces yuav tsum phaj los ntawm Vajtswv tus tub txib, Vajtswv ua ib yam dab tsi mas Vajtswv yuav tsum hais rau nws tas mas Vajtswv los hais rau nws tus tub txib hais tias koj yuav tsum hais no hais no rau tus ntawd, mas koj yuav ua li no rau tus ntawd no mas tus tub txib ntawd mam li los hais mas nws yuav tsum mus ob seem li no na. Mas tam sim no kev uas peb nyob hauv Vajtswv no mas peb kawm Vajtswv txoj lus mas yeej zoo kawg lawm, tab sis mas peb yuav tau muaj xib fwb, vim yog xib fwb yog tus Vajtswv yuav los tham tim ntsej tim muag, Vajtswv yuav los txib nws tim ntsej tim muag thiab qhia nws ua tej hauj lwm ntawd. Ces yuav tas xib fwb ces xib fwb thiaj qhia tias Vajtswv yuav kom koj ua li no li no li no no thiab ua seem li no mas thiaj li haum Vajtswv tus dej siab no na. Ces thiaj muaj kev kawm li ntawd na, peb cov ntseeg na. Yog li no, thaum Ananias tsa tes ntawd txhais tau tias yog tus Tswv Yexus lub hwj chim los ntawm tus Tswv Yexus los na. Yog li no thaum peb mus rau xib fwb thov Vajtswv rau peb, xib fwb tsa tes rau peb, ces peb xav tias sab tes ntawd yog peb sab no, peb xav li ntawd tab sis nyob hauv sab ntsuj plig yog tus Tswv Yexus sab na, peb cov ntseeg na. Rau qhov tias qhov no qhov zaim muag no mas muaj ntau ntau cov ntseeg lawv twb pom yom. Thaum xib fwb tsa tes no ces pom lub hwj chim tawm ntawm xib fwb sab tes tuaj thiab thaum lawv vau rau hauv ces lawv pom zoo li tus Tswv Yexus tsa tes tuaj no yom. Yog li thaum peb mus ntsib tus Tswv Yexus, thaum xib fwb thov Vajtswv ntawd mas nws yog ib qho zoo heev rau koj thiab kuv peb. Yog li lub sij hawm uas xib fwb tsa tes thov Vajtswv rau peb txhua tug mas peb yuav tsum txhob xav tias yog los ntawm xib fwb los, peb yuav tsum txo peb lub hwj chim, peb yuav tsum kam nkag mus rau xib fwb thov Vajtswv rau peb. Peb tsis txhob saib tsis taus xib fwb, peb lub siab tsis txhob xav phem rau xib fwb tias, niag xib fwb ntawd niag qig taub niag do do pliaj es niag zoo li ntawd es niag hais lus li ntawd es tsis tsim nyog kuv fwm os, tsis tsim nyog kuv mus kom nws thov Vajtswv rau kuv. Lub suab hais rau koj ntawd tsis yog Vaj Ntsujplig dawb huv lub na, yog Ntxwg Nyoog lub xwb na. Yog li no koj yuav tsum ntiab lub suab ntawd tawm mus, txhob yuav lub suab ntawd, vim kuv twb kheev zoo li ntawd thiab. Kev peb raug hauv Vajtswv cov hluav taws mas peb raug ib ntus xwb mas peb tsis xav raug na. Tab sis mas peb lub neej yeej tsis tau mus thwm qhab hais tias Vajtswv nrog peb nyob. Peb hnov tias peb rov qab khav theeb na, kuv yeej ua tau thiab, ua li ntawd xwb na. Tsis tas mus, kuv twb hloov os, kuv twb paub os. Thaum peb txog theem ntawd mas txhais tau tias yog theem uas Vajtswv tab tom yuav siv peb na. Vajtswv tab tom sim peb seb peb puas yuav nyoo tiag tiag na. Mas peb yuav tsum yog tus uas nqhis tshaj plaws, tus Tswv, kuv yeej paub tias kuv tsis tau hloov, kuv yeej paub tias kuv lub neej tsis tau zoo, kuv yeej paub tias kuv tsis tau mus txog kauj ruam koj mus na tus Tswv Yexus. Yog li no yus yuav tau siv yus lub sij hawm mus kom yus lub neej coom yus hloov thiab yus paub hais tias yog li cas rau li cas tiag tiag, kom yus dhau mus ua li yus loj hlob los na. Yus loj hlob ces yus tiav nkauj tiav nraug ces yus tiav niam tiav txiv, tiav yawg tiav pog, nws zoo li ntawd mus yom. Yog li kuv qhia rau peb cov ntseeg hais tias peb txhob xav ntau yam. Yog thaum peb yuav tau txo peb lub hwj chim, yog peb mus ntsib tus Tswv Yexus es nws los na, nws los puag koj na, nws los hloov koj na, peb tsis txhob zoo li ib co ntseeg, xib hwb npaj thov Vajtswv mas yuav siv suav khiav, xib hwb yuav npaj thov Vajtswv mas yuav siv mus tsev, xib hwb npaj thov Vajtswv mas yuav siv hais tias muaj hauj lwm. Peb txhob zoo ntawd, peb yog cov neeg uas peb xav ntsib tus Tswv Yexus. Nws yog tus tsim lub ntiaj teb, nws tsim lub cav kas vas, nws yog tus tsim txhua tsav txhua yam, nws yog tus yuav hloov koj, nws yog tus yuav ua kom yus lub neej mus puv npo txhua yam. Tsis hais sab nqaij tawv sab ntsuj plig. Yog li no peb yuav tau txo peb lub hwj chim, peb yuav tau sib zog khiav mus rau hauv tus Tswv Yexus. Nws yuav pub lub hwj chim hluav taws ntawd los ntxuav kom yus yog ib tug me nyuam zoo rau hauv Vajtswv, kom yog ib tug ntseeg uas zoo rau hauv Vajtswv. Kuv qhia rau peb hais tias nws muaj ntau, nws muaj cov ntseeg yav tas los nws kuj muaj cov ntseeg uas rau hauv Vajtswv cov hluav taws no thiab. Thaum pawg ntseeg ntawd pib muaj Vajtswv cov hluav taws, ces muaj cov neeg muaj nyiaj nyob rau hauv tshawj yom, ces lawv tuaj hais tias, xib fwb, koj ua li ntawd mas tsis zoo li os, txhob ua, txhob thov Vajtswv li ntawd los, es muab nres xav. Vim cov neeg muaj nyiaj ntawd mas lawv muaj nyiaj tso nyiaj ib feem kaum ne yom, thiab lawv tso nyiaj ntau na yom. Ces yog koj yog xib fwb es koj tuav pawg ntseeg ntawd es koj ntshai nyiaj, koj ntshai tib neeg na, ces Vajtswv yuav muab koj tso pov tseg. Vim Vajtswv twb pub Vajtswv lub hwj chim nws koj, Vajtswv twb pub txoj kev kawm ntawm koj, Vajtswv twb pub txoj koob hmoov ntawd rau koj, tab sis koj muab npog cia, koj muab zais cia. Zoo li rab riam koj niaj hnub siv tab sis koj tsis siv koj muab coj mus khaws cia ces kawg xeb xwb na rab riam ntawd yom. Mas thaum peb muaj Vajtswv lub hwj chim nyob rau hauv peb lawm peb yuav tsum tau siv. Yog tsis siv ces yuav xeb ces yuav ploj mus. Ces zoo ib yam ntau, muaj ib pawg ntseeg, muaj ntau pawg ntseeg, kuv hnov txog nyob rau teb chaws Amelikas na yom, mas cov xib fwb nws tau lub hwj chim no ces nws tau muab lub hwj chim no coj los nthuav rau hauv pawg ntseeg ces cov tswv cuab hauv muaj nyiaj, ces cov tswv cuab ntawd los hais rau tus xib fwb tias xib fwb, thov koj txhob ua ntawd, yog koj ua li ntawd ces peb tawm lauj. Ces tus xib fwb ntawd tsis kam ua ces tom qab no ces pawg ntseeg ntawd cia ua dog ua dig, xib fwb cia ua dog ua dig ces pawg ntseeg cia tawg tag. Yog li thaum peb yuav los nqis tes ua Vajtswv tes hauj lwm no, peb yuav tsum muaj kev kawm thiab peb yuav tsum muaj pab xaus kas thiab peb yuav tsum paub ntshai Vajtswv, peb tsis txhob ntshai tib neeg. Vim li cas ho hais li ntawd? Tib neeg na yom, cov niag neeg tsis paub Vajtswv mas lawv tau lub hwj chim me me xwb yom. Lawv ua mas lawv niam qhua ub qhua no, neeg tuaj pom mas lawv yim ua. Vajtswv twb pub hwj chim, Vajtswv twb nrog nraim yus. Ua tuaj no ces muaj tus hais no ces yus ntshai, yus ntshai ces yus tseem muab npog cia lawm, ces yus twb tsis yog ntshai Vajtswv, yus tseem ntshai tib neeg, thiab yus tseem ntshai nyiaj. Yog li no kuv qhia rau peb cov ntseeg hais tias thaum peb tau Vajtswv lub hwj chim lawm peb kav tsij nthuav mus. Kuv qhia rau peb hais tias thaum ub kuv nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv, kuv hais txog ntawm hluav taws no yeej, xib hwb yeej hais tias tau thiab na yom. Ces tab sis mas yus tsis tau paub mus deb na, yus tsis tau paub mus deb thiab yus kawm tsis tau tas na. Ces yus tsa tes rau neeg vau, tab sis yus ntsia tias yus tias o, cas nws lub neej tsis hloov ne, cas nws tsis zoo ne, cas nws tseem zoo li qub ne. Yus pheej xav li ntawd yom. Yus pheej xav li ntawd ces yus pheej muab tej ntawd coj los xav lawm. Ces kuv thiaj hais rau Vajtswv tias Vajtswv, ua cas tsis zoo na, lawv twb vau rau lawv sawv tas lawv tseem zoo li qub na. Es kuv twb tsis paub hais tias koj lub hluav taws no zoo dab tsi ne. Thov koj coj kuv mus ntsib, thov koj coj kuv mus cuag, thov koj qhia kom kuv paub na. Es thaum kuv paub lawm mas kuv thiaj ua mas thiaj tshwm sim pob. Thaum kuv paub lawm mas kuv thiaj li siv tau, kuv thiaj li cia siab pob. Ces muaj ib hnub ces kuv thiaj tau mus cuag, tau mus ntsib na. Thaum kuv tau mus ntsib ces kuv hais tias, kuv thiaj tau mus ntsib, tau mus xam phav na yom. Rau qhov thaum yus yog ib tug xib fwb mas yus tau mus ntsib, tau mus xam phav, mus ua li cas los yus ua txhij ua txhua na, ces thaum Vajtswv maj mam li tab tsa yus tuaj ces yus mam li muaj pab xu kas txog tej no ces yus mam li muaj kev kawm txog tej no ces yus thiaj li yuav ua ib tug Vajtswv ib tug tub txib zoo na, yus thiaj txawj txo yus lub hwj chim rau ntawm cov ntseeg na, cov ntseeg na. Ces thaum uas peb mus es xib fwb thov Vajtswv rau kuv na yom, ces kuv vau rau hauv, ces kuv vau rau hauv ces kuv pib quaj pib luag, ces kuv pib pom tus Tswv Yexus. Nws hais tias tej teeb meem thiab tej uas koj xav tau, lub sij hawm no koj tau. Koj saib na, tej teeb meem uas yav tas los koj ntsib es koj pheej hais ntawd, tej ntawd me me tag kev xwb na, me tshaj plaws li na. Tus Tswv nws hais ntawd rau kuv yom, ces kuv mam li ntsia na, ces kuv mam pib luag na, kuv mam pib luag, yus pom nws mas nws nyob saum nws ib txwv loj loj mas nws luag, ces yus mam pib pom nws, pib pom nws loj ces yus mam pib pom tej teeb meem ntawd me. Ces tej teeb meem ntawd cia li me me xwb na. Ces thaum yus raug tswm los yog raug hluav taws hlawv hauv yus sawv los, sawv los ces puv npo txhua yam, puv npo Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, puv npo hwj chim no. Ces yus mam li hnov hais tias tej teeb meem ntawd me na. Thaum yus cov ntseeg tuaj cuag yus, yus thiaj li pom tias, o, koj cov teeb meem no tib co me xwb sab, ces koj hais loj luaj li. Teeb meem ntawm koj me me tshaj plaws li os. Vajtswv mas loj tshaj plaws li. Txhob nyuaj siab, mam li thov Vajtswv rau koj. Yus thov Vajtswv rau nws ces Vajtswv thiaj li teb, lub sij hawm ntawd nws thiaj li yuav hloov, vim yus twb ntsib los lawm, yus twb hloov lawm, ces nws yuav hloov. Thaum nws hloov lawm, ces kuv qhia rau peb hais tias yog nyob rau hauv pawg ntseeg es muaj Vajtswv cov hluav taws mas pawg ntseeg thiaj li yuav loj hlob, pawg ntseeg thiaj li yuav hloov. Me tub me nyuam thiaj mloog txiv hais, txiv thiaj li mloog Vajtswv hais, yus tus poj niam thiaj mloog lus, me tub me nyuam thiaj mloog lus. Tab sis qhov no mas yuav tsum yog yus tus ua txiv yuav tsum nyob hauv Vajtswv, thiab yus tus ua niam yuav tsum nyob hauv Vajtswv na. Ces thiaj li ua rau pawg ntseeg nws thiaj loj hlob, nws thiaj li nce qib. Ho yog peb tsis muaj Vajtswv cov hluav taws na, ces kuv qhia rau peb cov ntseeg hais tias, koj qhia Vajtswv txoj lus, qhia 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 plaub hle tas nyuam qhuav hloov ib ob tug xwb na, ces yuav hloov na. Tab sis yog tias hauv pawg ntseeg muaj Vajtswv cov hluav taws, koj tsuas thov Vajtswv ob peb lwm xwb, Vajtswv hloov lawv. Lawv tsis txawj sib hlub lawv, yus los txawj hlub lawv, lawv txawj hlub yus, yus los txawj hais lus zoo rau lawv, lawv txawj hais lus zoo rau yus, txawj sib hlub sib pab, txawj sib ris nra. Ces thaum yog yus ua niam ua txiv Vajtswv hloov yus lawm na, es yog yus mus txog vaj txog tsev na, tej lauj kaub twj taig qias neeg ntxuav tsis muaj twg ntxuav, me tub me nyuam kov xov tooj thiab tsis mloog hais, yus txhob maj maj xav phem rau, yus txhob maj hais lus phem rau. Yus yog niam yog txiv yus yuav tsum mus hais kiag rau Vajtswv tias, Vajtswv, cov no yog koj cov me nyuam na, kuv ntseeg hais tias koj twb hloov lawv na, koj twb pauv tau lawv na. Kuv hais los ntawm kuv lub qhov ncauj hais tias lub sij hawm no Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv yuav ua hauj lwm rau kuv tej me tub me nyuam, kuv tus txiv kuv tus poj niam. Nws yuav tau cov lus cog tseg nyob rau hauv Vaj Lug Kub es koj muab sau cia rau hauv no. Tej lus uas koj cog tseg, tej khoom koob hmoov uas koj cog tseg hauv no, Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv lub sij hawm no koj ua hauj lwm rau lawv, yuav yog ib tug me nyuam mloog koj lus, txawj hlub koj, ua lub neej dawb huv rau koj tus Tswv. Es lub sij hawm no kuv hais los ntawm kuv lub qhov ncauj tias Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv ua hauj lwm rau hauv lawv tag nrho. Amees. Ces thaum yus hais li no rau ces yus yuav tsum, yus los mas yus twb muaj kev ntseeg na, yus twb puv npo Vaj Ntsuj plig dawb huv ne. Ces thaum yus hais tas li ntawd ces yus hnov tias lub roob ntawm yus tej me tub me nyuam, yus tej txiv tej poj niam ntawd, lub roob ntawd yuav txav mus. Yus yuav pom hais tias Vajtswv lub hwj chim yuav tshwm hauv lawv tuaj. Amees. Yog li no, nyob rau hauv Vajtswv cov hluav taws mas nws yuav zoo npaum li ntawd. Nws yuav tsis zoo li hais tias yus tsis muaj yus rau siab qhia Vajtswv txoj lus qhia tsawg xyoo qhia qhia yus plaub hau li tas los yus tsis hloov, nws tsis zoo li ntawd na. Yog li no, peb thiaj pom nyob rau hauv 2 Kauleethaus tshooj 3 nqe 18. Ib tug los nyeem qhov no. 2 Kauleethaus tshooj 3 nqe 18. Ok, kuv lub nyiam. Tshooj 3 nqe 18 has tas, peb txhua tug tsis muaj dlaim ntaub npug ntsej muag lawm. Peb zoo li dlaim tsom av tsuas suav dlawg pum tus Tswv, tus tshwj chim hab tus tshwj chim kws tus Tswv pub rua peb yog Vaaj Ntsuj Plig. Nwg muab peb hloov kuas peb muaj tug yam ntxwv zoo zuj zug le tus Tswv tug yam ntxwv. Amees. Ces kuv txhais ib lwm ntxiv yom. Hais txog ntawm phau Hmoob mas nws tias peb txhua tus tsis muaj daim ntaub npog ntsej muag lawm. Peb zoo li daim tsom iav rau sawv daws pom tus Tswv lub hwj chim thiab lub tshwj chim uas tus Tswv pub rau peb yog Vaj Ntsuj Plig. Nws muab peb hloov kom peb muaj tus yam ntxwv zoo zuj zus li tus Tswv Yexus, zoo li tus Tswv tus yam ntxwv no yom. Txhais tau tias nyob rau phau Meskas no mas kuv muab nws txhais los rau ua ntawv Nplog na, kuv kuj tsis tshua paub ntawv Meskas meej thiab, kuv muab txhais los ua ntawv Nplog mas nws hais txog tias nim no Vajtswv lub hwj chim ntawd mas nim no muab rau peb hloov peb na yom, mas ua rau peb no lub neej thiab txhua yam nyob rau peb na yom, thiab lub hwj chim uas nyob rau peb no nws txawj nce ib theem mus rau ib theem na yom, ces nws txawj siab thiab nws txawj loj zuj zus mus, thiab kom nws txawj ua li ntawd rau peb ces kom peb muaj tus yam ntxwv los yog tus yam ntxwv zoo li tus Tswv Yexus zuj zus na yom. Nws lub hwj chim na yom, lub hwj chim hluav taws na na. Hais txog ntawm daim ntaub npog ntsej muag no no mas thaum i Mauxes yom, Mauxes mas Mauxes lub ntsej muag ci ci ces Mauxes muab daim ntaub npog yom. Tab sis mas tam sim no peb ne, peb ces peb muaj Vaj Ntsuj Plig dawb huv, ces lub hwj chim ntawd yog koj muaj kev ntseeg es koj txoj kev ntseeg loj hlob zus na, es raug teeb tsa ib theem zuj zus mus na, ces koj yuav pom hais tias lub hwj chim ntawd nrog yus nyob thiab nws pib hloov yus thiab nws pib ua rau yus, thiab nws yuav ua rau yus kom yus lub neej hloov zuj zus thiab nce qib zuj zus. Zoo li lub hwj chim ib txheej rau ib txheej yom. Peb lus Hmoob mas tau ho sau tsis tshua meej los peb lus Hmoob nws tsis tshua muaj cov ntawv kawm es kawm kom nws mus tob tob na yom. Ces peb tsuas hais tau li ntawd na yom. Yog li no, Vajtswv lub hwj chim uas nrog peb nyob ntawd nws yuav ua rau peb kom peb tus kheej no hloov zuj zus mus, kom yog ib tug yam ntxwv zoo rau hauv Vajtswv, kom zoo li cov kub uas kom tseem kub, zoo li cov nyiaj kom tseem nyiaj zuj zus mus na. Yog li no Vajtswv cov hluav taws mas nws zoo npaum ntawd. Qhov no tod yuav kom peb muaj txoj kev ntseeg thiab yuav kom tau peb tawm tau ntawm txhua yam mas yeej yog los hauv Vajtswv cov hluav taws nkaus xwb na peb cov ntseeg na. Rau qhov kev uas kawm Vajtswv txoj lus thiab hais txog ntawm kev uas nyeem Vajtswv txoj lus tej ntawd nws yeej pab yus tab sis nws yuav tsum mus ua ke nrog hluav taws na, li kuv twb muaj Vajtswv txoj lus nyob rau hauv ntu 1 os, hais txog tias tus Tswv nws hais nws txoj lus tawm, nws muab nws tus ntiv tes sau ntawm cov pob zeb ces nws hais lus tawm hauv cov nplaim taws los na yom. Ces peb lub siab, xav tau tias peb kawm Vajtswv txoj lus, cov lus ntawd yuav nyob hauv peb lub siab, tab sis mas cov hluav taws ntawd yuav looj peb. Ces dab tej niv xais, dab tej cwj pwm, dab tej uas kev raug xaiv ntawd nws los tsis ti peb, ces thiaj ua rau peb lub neej hloov tau. Tab sis mas hnub no peb kawm yog txhais tau tias peb yuav rho ob tsi mus txais Vajtswv cov hluav taws. Qhov ntawd yog peb siv peb lub siab, peb txoj kev xav mus rau Vajtswv. Peb txhob muab peb txoj kev xav ntawd coj mus xav tej yam tsis zoo. Peb muab peb lub siab peb txoj kev xav qhwv tej yam zoo tej yam tsim nyog. Peb hais tawm mus hais tej yam tsim nyog fwm tsim nyog qhua. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus hnub no kuv muab yog muab los xaus hauv no. Es lub sij hawm no kuv los thov Vajtswv xaus los peb yuav tham tsis peb yuav tham. Tswv Yexus, ua koj tsaug uas hnub no peb tau tuaj kawm koj txoj lus hais txog hluav taws Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv. Es lub sij hawm no Tswv Yexus, thov koj txoj lus ntawm no kom yog cov hluav taws hlawv rau peb txhua tus, kom nyob rau hauv peb cov pob txha, nyob rau peb tej nqaij tej tawv kom zoo li uas Elisas, es nws tuag los koj cov hluav taws tseem nyob hauv nws cov pob txha, kom nws tseem ciaj, nws tseem ua neej nyob, koj cov hluav taws thiab koj lub hwj chim yeej nrog nraim nws, nws hais yam twg tshwm sim yam ntawd, thiab nws txawj ntshai koj txawj hwm koj, kom peb txawj ua ib lub neej zoo li ntawd, kom peb txawj hlub koj txawj hwm koj, thiab ua lub neej rau koj tau koob meej. Mus txog ntua hnub uas peb mus nrog koj nyob los tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis tau dig ib tug pas, tsis tau raug ib lub tsom iav. Tus Tswv, es ua koj tsaug, thov koj txoj lus ntawm no kom tawg paj txi txiv rau txhua tug uas tau hnov thiab tau coj mus kawm thiab tau coj los siv. Amees.